Ces thaum tus niam tais tau lees lus li no lawm, tus leej txiv thiaj li tau nrog niam tais lawv pw rau puag nram teb. Ces nyob rau tag kis sawv ntxov ntawd, tus leej txiv thiaj mam li sawv tib ntxo rov qab los mus tsev. Ces nws twb taug kev los mus txog yav twb yuav tsaus ntuj ntawd, nws twb los mus txog ze rau puag tim zos lawm, ua cas nws tseem cia li rov qab pom tus niam tais nag hmo tseem tab tom taug kev du duam ua nws ntej ntawd. Ces tus leej txiv thiaj li khiav khiav los caum tau kiag tus niam tais ntawd. Ob niam tais, nag hmo es koj twb hais tias koj yuav tuaj mus zov koj tus ntxhais thiab tus vauv nkawd tus me nyuam no es, ua cas koj nyuam qhuav tuaj txog rau ntawm ko xwb os? Ob tug, kuv los laus lawm es kuv thiaj li maj mam taug kev ua duj duas tuaj li no xwb tiag. Es koj mus hais tsis tau koj niam tais tuaj los tus? Ua, twb yog hais tias lawv thiaj li tej teb los tseem fab fab li thiab ces ntshe li ob peb hnub tom ntej no niam tais lawv mam li rov qab tuaj no. Es niam tais, koj tus ntxhais tus vauv ho nyob rau hauv peb lub zos thiab los? Los tub, kuv tus ntxhais tus vauv ces kuj nyob rau puag tim nej lub zos tid thiab los mas. Tus leej txiv twb nrog tus niam tais laus laus ntawd taug kev sib tham los ib nyuag pliag. Niam tais, kuv ho maj thiab ces kuv taug kev mus ua ntej lawm os, es koj mam li rov qab los. Ces thaum tus leej txiv los mus txog rau puag pem zos no, nws thiaj li tau muab piav qhia rau nws tus poj niam hais tias, ntshe li ob peb hnub tom ntej no seb li cas es niam tais thiab yawm txiv nkawd mam li tuaj no. Ua, koj niam, kuv tsis nco qab lawm es, hauv peb zos no es tseem siv muaj neeg tau me ab tshiab lawm los? Koj txiv, hauv peb zos no es twb tsis muaj leej twg tau me ab tshiab li os, tsuas muaj kuv ib leeg xwb. Koj niam, es thaum tab kuv los ntsib ib tug niam tais nrad, nws hais tias nws tus ntxhais thiab tus vauv tau ib tug me ab tshiab ne, nws yuav tuaj zov nkawd tus me ab no ne, ntshe tsis yog nyob hauv peb lub zos no yog? Ob, koj txiv, hauv peb zos no ces yeej tsis muaj leej twg tau me ab tshiab li, tsuas muaj wb xwb os. Tus leej txiv los kuj tsis nco xav dab tsi ntau thiab, nws thiaj li mus ua hmo tsuag tsuag rau nws tus poj niam nkawd noj tag, ces nkawd ob niam txiv tseem cia li nce mus pw rau tom txaj lawm. Ces nyob rau hmo ntawd tseem cia li yog ib hmo uas qaim qaim hli kawg nkaus. Ua li cas thaum nkawd ob niam txiv nce mus pw tau li ib nyuag pliag, ces tseem cia li hnov cov dev hauv zos mas yeej tsem cuag cas puag nram qab zog tuaj. Zoo li cov dev ntawd mas yeej pom zoo li muaj ib tug dab tsi cia li taug kev nkag los rau hauv lawv lub zos. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd tseem cia li muaj ib tug tub hluas nyob rau hauv zos, nws tseem tab tom tawm tuaj mus tso zis nyob rau nraum zoov no. Ces tus tub hluas ntawd nws tseem cia li ntsia mus rau puag nram txoj xub ke uas los puag nram qab zog los, ua cas nws tseem cia li pom muaj ib tug niam tais laus laus, plaub hau ntev ntev, ces yeej taug kev duj duam nkag los mus rau hauv zos no, thiab yeej pom cov dev nyob rau hauv zos mas yeej tsem cuag cas raws tus niam tais ntawd los li. Ab, tus niag niam tais nrad es twb tsaus ntuj tas li no lawm, es tseem yuav taug kev tuaj mus ua dab tsi thiab na? Ub, cov dev nrad los ua cas yuav tom ua luaj thiab? Tus niam tais nrad tsis ntshai dev tom li los cas na? Ub. Ces thaum tus tub hluas ntawd tso zis tag, nws thiaj li tau taug kev mus rau puag nram tus niam tais nrad. Au, tshem, au, ua li cas nej yuav muaj plhus ua luaj li, nej cov dev ntawm nej? Tshem. Ub, niam tais, twb tsaus ntuj li no lawm, koj yuav tuaj mus rau qhov twg os? Ua cas tus niam tais ntawd tseem cia li maj mam tig tuaj ntsia tus tub hluas ntawd. Thaum no, ces tus tub hluas ntawd mam li ua tib zoo ntsia mus rau ntawm tus niam tais ntawd lub ntsej muag no ua cas tseem cia li yog kiag ib tug niam tais dab tuag, ntsej muag mas lwj kam dhi xwb. Dab tuag! Thaum no mas yeej ua rau tus tub hluas ntawd ceeb tib plhaw loj tsis loj, nws thiaj li tig kiag khiav rov qab tsuag tsuag los mus rau pem tsev lawm. Ua li cas tus niag niam tais ntawd tseem cia li taug kev los mus nres kiag rau ntawm ob niam txiv ntsuag lub tsev. Tam sim ntawd, ua li cas nkawd tus me nyuam tseem cia li quaj quaj heev kawg nkaus li lawm. Tus leej niam ntxias thiab pub mis npaum li cas los tus me nyuam ntawd mas yeej tsis ntsiag kiag li. Os, tsis quaj, tsis quaj, niam nyob ntawm no. Os, tsis quaj, tsis quaj. Os, tsis quaj, tsis quaj na. Os, tsis quaj, niam nyob ntawm no. Os, tsis quaj, me ab tsis quaj na. Ab, koj txiv, ua li cas es hmo no wb tug me nyuam yuav quaj ua luaj li os? Koj niam, ntshe koj lub mis tsis muaj kua, tsis txaus me ab noj me ab thiaj li quaj xwb os. Koj txiv, kuv lub mis ces twb nrog kua si lawm li no lawm. Nag hmo koj mus hais niam tais lawm, niam hlob tuaj nrog wb pw, me ab twb tsis quaj ib hmos li no. Ua li cas hmo no me ab yuav quaj ua luaj li no na? Koj niam, ntshe yog me ab tsis tshua xis neej xwb os. Tus leej niam ces yeej ntxias ntxias nkawd tus me nyuam npaum li cas los nkawd tus me nyuam yeej tsis ntsiag kiag li. Ces nkawd tus me nyuam ntawd mas yeej quaj quaj ib hmos kaj ntug plaws. Ces thaum kaj ntug plaws ntawd, nkawd tus me nyuam thiaj mam li ntsiag lawm. Ces nyob rau tag kis sawv ntxov ntawd, tus leej txiv thiaj li tau ua zaub ua mov cia rau tus leej niam noj thaum sawv ntxov thiab thaum tav su tib si. Koj niam, kuv twb hau tau ib tug qaib cia rau saum txee saud lawm es, ib pliag koj ho muab noj thiab ib sim tav su los koj thiaj tau noj thiab na. Es kuv yuav mus rau puag nram teb lawm, ib sim yuav tsaus ntuj no kuv mam li rov qab los. Ces tus leej txiv tseem cia li tau taug kev tuaj mus rau puag nram teb lawm.